Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añárar dóro Ruáingga Arkánor mozlúm báiyain, onorá bála asó né? Hás gorí ó báiyain, aziya becá bicí afsús lage de ekkán hotá yá. Onorár muúntu uggúa bídiyo loi aiccí, ze bídiyor mazé uggúa añárar Ruáingga mozlúm bóinoré dahá zar, íbar uottú areggúa nombór loredde soredde soón onorá. Hás gorí iín kiyólla gorá foijjé hoilé, aziya só mozlúm bóin ibáttun aziya ná maa asé, ná baf asé, honókiya nái, ná uggúa bái asé, etim. Ibár hotábattára ógiyoi, óurot zaibollá kissú thiañ foicálla bóli beseri zai nofarér, ar kissú sóru saman lager. E hotálla mora dorot zedún báiyain asón, onorá bídiyo cíyar goríba, ar hás gorí zeddúr faro onorá kiyá, duwá luça, duwá góra, duwá balthí, endilla ze zeddúr faro eddúr musáda goríba bóli becá bicí ummid gorír. Ar onorá fúni só ki hoór de yían. Toi ehón zamar suru saman nai de, zai no fare de, hotábattára thík óiye de, zamar loi hotábattára thík óiye de, suru saman zuri no fare de, mane zamar górot zai no fare de, ek lombor main point iri, yían iri. Toi bicí toklif asé, kintu maiyó nai, bafó nai, ite bite honíkiya nai, bohút rát. Toi e hotálla mora doror Ruáingga báiyain, onorá fúinno, hás gorí onorá bídiyowaré cíyar goríba, sóafor niyote. Aziya zudi one modot gorí nofaillé ki óibo, areggúa modot gorí fare de báiyor hañsé foóñsibo, e hotálla bídiyogan cíyar gorí diba. Mane ar górot táki de, ar cúke bottai giyé no hoi, to maiyó nai, bafó nai, ite bite honíkiya nai, hoti honíkiya sára nai, mane bohút rátor mazé asé, beggún mori giyé. Toi hotábattára thík óiye, zamar suru saman zuri no fare de, zamar górot zai no fare de, só mace hotábattára thík óiye. Toi ze honóggua Allar banda tákile, mane thiañ faro, ekbare mane ar bóin ibáre sáaijjo goille bicí sóab faiba, habor nimma borkot dibo, uti zende Allaye zate musibottú uddár goribo. Ek lombor main point ide yián zoruri. Toi mane ki ehón bicí hostor mazé asé. Toi solile Ruáinggare bídiyo zanai de, bídiyo saiyare thiañ faro, ek lombor ibár mazé kontek goille mane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fúinno no báiyain, bídiyo dabake cíyar goró. Yían onorár zimmadari.